Maka kanja kehidupatta. Tennanni, tennanni. Wah, itu ko makkunrai siddi bawang lasana, umum. Melo mabbalanca, dega dui. Muko kapang makko matoe. Ko degaga dui, magampammi. Aja tabbalanca. Iya, maksudku iyaro, purani. Akkoni tu. Iya. Mako pasai. Tanra pasa. Iya. De, maksudku iyaro, malasa memangngi, pa anu degaga. Aga yaseng degaga, aga mi. Aja nako de. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Ma'asyiral muslimin, bapak-bapak, tomatoa malebbiking ki hadiri selessureng-selessurengki. Pada kesempatan yang nikmat ini, selalu kita memuji dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan kebaikan yang banyak, yang tak terhitung, dengan kesehatan, dengan kesempatan, dengan perpanjangan umur sampai subuh nikmat ini. Kemudian, paling utama sekali dalam kehidupan kita ini adalah setelah Allah membimbing kita ini menjadi hamba-Nya yang beriman, menjadi hamba yang saleh, bertakwa, taat, patuh, tunduk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan hidayah, inayahnya kepada kita sekalian, sehingga hidup ini kita rasakan betul-betul bahwa hidup di dunia ini adalah sebuah kenikmatan. Hampir saja kita tidak merasa kekurangan dalam kehidupan dunia ini karena Dialah Allah hampir menyempurnakan. Saba' narekko komopi je te lino tu, bapak-bapak, to malebbiking ki hadiri, selessureng malebbiki, ibu-ibu sekalian, di aja tatajeng asukkureng, de je gaga asukkureng ko lino tu. Memang dunia ini tempatnya cacat. Dan salah satu di antaranya adalah kita nanti ini juga mati, termasuk itu tidak sempurnanya dunia, kita masih mati nantinya. Kalau sudah di akhirat nanti, insya Allah, bapak-bapak sekalian, calon penghuni surga, di surga orang sudah tidak meninggal dunia lagi. Kita tinggal nikmat sepanjang hayat kita, tidak ada kematian, tidak ada kesusahan. Di mana kita untuk meraih surga Allah itu sekarang, karena di kuburan itu sudah tidak ada kegiatan kecuali menunggu kiamatnya dunia nantinya. Maka dunia ini, bapak-bapak jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berbahagialah dan beruntunglah kita Berterima kasihlah kita kepada Allah atas hidayah dan inayah taufiknya kepada kita sekalian yang menyebabkan kita ini berarti hidup kita di dua tempat, dunia sekarang ini dan negeri akhirat. Mengawali hidup kita menyongsong siang dengan ibadah kepada Allah, taat kepada Allah dengan salat subuh. Kemudian mau lagi maghrib, kita salat maghrib. Mau datang malam, kita salat isya. Melewati malam-malam yang orang tertidur, ada anugerah untuk bangun salat malam, menyongsong datangnya subuh. Semuanya itu tidak akan mungkin kita bisa lakukan kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'ne rulle papole ro gagae narekko degaga barakka pakkamasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup ini umum, tapi ada satu nikmat yang tidak dibagi rata oleh Allah, yaitu berkahnya petunjuk, hidayah dan inayah taufik ini hanyalah orang-orang yang khas, orang-orang khusus yang diberikan oleh Allah nikmat tersebut, yang cikal bakal nanti orang itu baik kehidupannya di dunia, insya Allah akan lebih-lebih nanti di negeri akhirat kelak nanti. Selawat semoga selalu terlimpahkan dan tercurahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan saja kita berita kedatangannya Rasul sallam itu sudah tertera di kitabnya orang-orang sebelum datangnya Islam. Sebelum kelahirannya Nabi Muhammad Rasul sallam, Allah sudah memperkenalkan di kitab sebelum datangnya Al-Quran itu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karakternya, modelnya, sifat-sifat kejujurannya, wajahnya yang bercahaya, sudah disebutkan. Nah, kita ini, alhamdulillah, jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedikit saya arahkan pandanganta makkeda, iyaro pale iya buttinna napojika Puakku, de wokko monro Mekka, tanniaka orang Arab, de nengka nirita kalopa matanna ale malebbina Nabitta Muhammad sallam, metta toni matena, inalemmupi atiro, apatiro Puang Allah Ta'ala berkalimat syahadat, "La ilaha illallah Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Iyaro melo iranna-ranna makkeda, iyaro pale iya napojika ro Puakku. Pa iyaro je tali melo to iya pallebbangeng makkeda, maka je ega tau de nisseng alena laipoji. Nah, iyaro pappojinna Puang Allah Ta'ala, kanja pa je, nassa pa je. Namo pakkedang, de na mega ladde iyaro aya'e 30 juz, manessa toni, pa iyaro gaga engkae taliang nyameng-nyamengngi makkokko, sipunaki tu ko lebo'na lino de gaga gagatta. Iya. Meti iranna-ranna makkeda, tanana mi je tu Puang Allah Ta'ala yonri, engka menni ro tana to jaji. Engka menni langi'e, engka menni matanna essoe, siselle menni wennie, essoe nato jaji. Manengka je nyameng makko kanja iya atuo-tuongnge ko linoe. Iya. Niro gage dega isewai, pamarentemi passewaki. Iya ko Puang Allah Ta'ala sitongenna je tu sakke'mi bane loro ipassu, ko genne'-genne' topi sipassakkereng. Iyatu makkeda, onro bawang okko tu tanaku tu pada munri, sipakario-rio ko, aja mallaga-lagai, pale ko masagenni dalle'mu. Passui sekke'mu, ko melo ko, ko tia ko aja na, calla tokko tu matu seri munri, makkomiro, iya tomini passu ko genne' iro nisabna. Niga tau yaleng sijitta mato ko tu ya mure-mureta. Aja na tanggungatta, aja na makkeda anakta, aja talengi anakta, Pak. De motu nanu ladde ko pada idi mi ko tu tau sugi, padatta tau sugi, manu sakkai, alengi to peddi, alengi to kasese supaya manyamengi pappineddingi tu. Iyaro tau peddie tali cikka to nia'na, Pak, tau sugie masekke to. Jadi manumengngi lino, Pak, tania patirongngi yola. Palla'na mopa to sugi. Muji iyaro. Na iya to kasi-asi ku menre toni pitta riawana, agi-agi guna ala putih, nalai saddammu, nalai anummu, iya to macarubeng nalani. Ni masumpa i lino yonri, na iya Puang Allah Ta'ala we nyamenna je iyaro. We baca-baca, tassiddi mi aya, dua mi aya ibaca. Nagenna nilai pake tu, iya nasaba Iya maladde e poko je iya ko lino idi tauwe tu. Idi tauwe. Ya. Matu polisi makkeda, iyaro ale malebbina, upa paidi, upa pa, maga pa iyaro. Iye, meloka makkedaka, mopa laddeki tu makkiagama, iye tu waramparatta, engka maneng moji agaganna tauwe tu mo kapere. Engka tu bolana, engka tu anakna, engka tu motoro. Mega reke, makkita tu matatta makkeda, magi je lanu, na de je gaga marigaga ro. Makku memang atuo-tuongnge, engka siddi nikmat idi nalengngi Puang Allah Ta'ala, iyanaro asugireng tuttung paretta tu ku lebo'na lino i, aga ero? Teppe. Paya teppe ampai tu Al-Qur'angnge, mega iyaro anu narampe pura kajadiang maddiolo siaga tana, tabayangkang ero jamaah salat subuh yang sama hadir. Jarakna iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallam sibawa iyaro Nabi Nuh, maga tasedding iyaro bainena Nabi Nuh alaihi salam, bene, de nalolongeng apa tiro, bene nabi, bene suro, ye diagaki, dega kedudukatta, taniaki aga, taniaki orang Arab, taniaki keturunan Nabi, keturunan Nabi Muki aja, keturunan Nabi Adam. Maksudnya, de terdaftar sebagai utusan Allah. Makkoro. Benena, iya idi to mateppeki, beneta to mateppe, anakta to mateppe, pakkapala Al-Qur'an anakta, kanja paga tuo-tuotta, engka usahata, engka tokota, engka galutta, engka dare'ta, engka manittutta, engka anakta, engka appota, engka otota, engka motoro'ta. Aga pi ko makkuani ro kehidupangnge, aga je melo pigau ko lino ina to melo me tu mate. Iya. Amatemmi alai tajang, iya, na depa pada to jokka amatemmi. Iya. Iya ko pole niro, dega tau tiaje. Iyaro dahsyatna lino yonriro. Naiya matengnge aktsiru hadimil lazzat. Elorengngi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mega-mega ki maringerrang ko matengnge, paja tu te mangoko. Ingerang-ngerang ro matengnge, Pak. Idi mpule ya murewe sappoe, de aje gaga nabawa-bawa ya ba mero nakkalemmu ero kacipu tewe ro. Dega kantonna. Jadi nikmat sekali dan ada janji. Ya, masalahnya di engka komitmenna Puang Allah Ta'ala siba idi, meki patama suruga. Pak, iya nengka ayat mengenai tu mateppe e, tatanyani itu, iya kutanya penjelasan adeceng atuo-tuonna ko lino itu tau adecengenna akhirat. Ya. Nah, jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah, idi na tu tau yaseng engka teppe, engka teppe ta. Iyanaro teppe itu nri maddakka, maddekke manenni itu lellengnge matu, Pak. Iya ko iya lino iya de toje namanu ladde asa tali podammo ki tali motu lo lisu. Iya. Barakallah jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laiyakini kebenaranna ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Magi nakkasseki makkoro, mettani, mabelani, taniaki okko Mekka, cilakana Abu Lahab, cilakana Abu Jahal, amurena kasi Nabitta Abu Thalib, ya. Benena Nabi Saleh, itu mateppe ro lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa nih tu kehidupatta jamaah salat subuh yang semua hadir yang dimuliakan oleh Allah. Kita itu di Masjid Al Ansor ini jantungnya Kota Rappang. Barakallah, alhamdulillah. Pak, iyaro agaga tadi maladde pasipulu tu matu, de mogai bawa. Ya, engka mato waramparang lai bawa matu. Waramparang yakkegunangnge lao ri lalenna pura Puang, mattarette sekke'na, lai pake lao ri lalenna pura Puang Allah Ta'ala, itu matu waramparang maccu mato lao ri seri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demi tu sipalemma, Pak, malo ladde sia tu kiburu, ko iba maneng ero gaga. Ya, ipaddekke maneng ero gaga pura, ipasipulu, ipasipulu. Jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah. Ulangi onna makkeda, iya maladde e terprioritas je tu ko lino, idi tu mateppe e. Tangkalinga batena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, rampe-rampe, imunri matu ero to mateppe e ko melo muki mettetta. Maka iyaro aya e makkedani ba, "Ya ayuhan nasu," iya nengka ayat makkeda, "Ya ayuhan nasu," batena Puang Allah Ta'ala pariasiwi iyaro, karena dia maha kuasa, maha berfirman, yang maha benar. Batena pariasiwi ro panggilan-panggilan, tapi pada aslinya itu tertuju kepada manusia. Sebab kapan manusia ini rusak, ada itu ayat di surah Ar-Rum, "Zaharal fasada fil barri wal bahri bima aidin nas." Yakongka akkasolangeng okko lebo'na lino masolang toi okko tasi'e, aja muassappa, bekas-bekas pale limanna mi tau lino itu. De nakkasolang itu makhluk-makhluk laingnge. Masekkang macangnge, masekkang singae, masekkang agaga monro ko alae, tapi de nakkasolang-solang itu. Paddalille to makkeda, uppanna nengka akkasolang-solangeng okko lebo'na lino ye, nengka to akkasolangeng ko tasi'e, aja mutanai mi laingnge, nassabari iyatu, reso-reso pale limanna yasengnge tau lino. Onro pentingna ro idi tau linoe terprioritas utama ki tu okko lebo'na lino. Iyanaro ampai bapak-bapak to malebbi kengke hadire, napanonnorengngi Puang Allah Ta'ala kitta massossorengngi ro siaga eganna nabi nennia suro, lai panonnorengngi kitta napake iyaro tauwe tuo, nasejahtera tuo iyaro tauwe sendiri, namanyameng to agaga engka ko seddena. Sampai itu di agamata jamaah salat Jumat, salat subuh yang sama hadir, rahmatan wa ma arsalnaka illa rahmatan linnas, rahmatan lil alamin. Riga ongkani ya agama malebbi nao napanonno Puang Allah Ta'ala al-Islam, Pak, tidak bisa dipisahkan Rasulullah. Iya nakke nabi tauwe tette tu makke agama selleng, iya nakke selleng tauwe tette makke polori Puang Allah Ta'ala. Oke deh. Terutusna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa iya misionaris keislamangnge yang cocok dengan fitrah kehidupannya manusia secara zahir dan batin dan cocok semua keadaan, waktu dan tempat, zaman, kapan dan di mana saja orangnya itu berada, di padang pasir atau pinggir laut, di kota, di desa, cocok karena dia adalah sistem pola hidup untuk menjadi kehidupan manusia itu sendiri, sekalipun dia bukan orang Islam. Jadi itu idi agamata, makanja perbatasanna iyaro yasengnge hubungan manusia dengan manusia, karena dia jadi rahmat, mancaji pakkamase lao ri padanna tolino, padatta di tolino riga engkani ero agama malie, agama sellengengngi terutus lao ri ale malebbina Nabi, bahkan rahmatan lil alamin, rahmat terhadap bulan, langit, pohon-pohonan, binatang-binatang, karena di Islam itu lengkap sistem pola hidup dengan makhluk sekitar kita. Wah, nikmatna jadi di agamata, masya Allah. Nah, jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro melo upatarakka ri pada lebbiretta maneng, ayat malebbina Puang Allah Ta'ala berkaitan sibawa di tolino, aja na jolo naipau te to mateppe. Tabayangkan iyaro ayatna Puang Allah Ta'ala massampo sessi-siddi lino, Pak, makkeda ayat contona. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhan nasu. Umum iyaro ayat ero. Qad ja'atkum mau'izatun mir rabbikum wa syifaa'un lima fis sudur. Siddi. Wa hudan, dua. Wa busra lil mu'minin. Ero manessa makkeda, sininna, depa nakkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu." Pakku makkedani matu, "Ya ayyuhalladzina amanu," parenta na iyatu yarega berita gembira munrinna. Yako bentuk umum mopi, hampir orang di dunia ini diajak, "Kau semua harus Islam," umpamanya. Ya. "Ya ayyuhan nasu," sungguh wahai sekalian manusia, "qad ja'atkum mau'izatu mir rabbikum." Iyaro nadidiki makke Puang Allah Ta'ala ayat makkeda, engka tu mau'izah telah datang, "Qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum." Wahai sekalian manusia, telah datang dari mau'izah, konsepsi hidup, penawar hidup dari mana? Mir rabbikum, pole ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, massekki tu mangkalinga ceramah, nasaba ayat e ipodangngi mappejeppuki lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, okko toro muro puncakna ro kehidupangnge ro. Ko madecengngi appejeppuangnge lao ri Puang Allah Ta'ala berdasarkan ero petunjuk, tania geramba-gerambang, tania pinessa-pinessa Hati-hati biasa tu makkeda tanaiwi ati macinnongmu, ya ko cocok ni, ya tu, iyana tu cocok, de. Namo macinnong ko ri laleng ati ko de gaga apa tironna, ya tu salah to. Pak de nasalamana iyaro atie, patunjuk molai. Biasa tu naganggu jin, naganggu setan. Makanya kita harus berpedoman pada petunjuk yang ada. Mau'izah, apa itu mau'izah? Maksudnya Al-Quran, maksudnya hidayah dan inayah, taufik dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, memahami Allah berdasarkan dengan petunjuk. Agaro, wa syifa'un lima fis sudur, yaitu penyembuh penyakit hati. Nah, ampa itu iya caramae, de je nawedding pappaja ko lino, nasaba de gaga newa situmpu atinna tauwe iyaro, sangadinna rigau yalengngi pabbura pole ko ri aya malebbina Puang Allah Ta'ala natennang. De nulle tennangngi tau itu ko bicara-bicara lontara mele podangngi. Nasaba de namassa ammemangenna iyaro gagaero, wedding laibanta. Yapo ko Al-Quran de gaga wedding bantai. Nasaba memang asliwi pole ko punnae lino. Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, punnae langi, punnae tasi, punnae bulu, punnae anging ipake makkinyawa, punnae wae, alena maneng punna. Iyatu idi ko lino tu manumpang-numpang, miki-miki buttina matu manumpangi, tenna maddeki ko lino. Depa ga tau de nasalaiwi lino. Iya. Kenroki je mello. Na iyaro rumusna engka toi ko aya makkeda kullu nafsin za'iqatul maut. Iyana tuo mo tauwe, iyana kinyawa, iya jero matengnge, manu to, materra to ya waseng aya'na, Pak. Tongengngi, tongengngi ko aya'e, tongeng tie ko kenyataangnge, iyanaro yaseng petunjuk. Itu Al-Quran tannia anu, tannia keterangan ngaur. Makkeda engka ukina na dega buttinna. Makkeda, iya matengnge napau Puang Allah Ta'ala ko Al-Quran maponco'mi. Tangkalingani, kullu nafsin za'iqatul maut. Purani. Dena maleko-leko, dena teppu tauna makkeda ara'e ga mate, to mabolongnge ga mate, to maputie ga mate, to sogie ga mate, to majjamae ga mate, paggalung, anu, maleko-leko, nasaba iro Puang Allah Ta'ala mawerekkada, maponco'mi na pentingna tongeng, melo ipattongeng to. Siddi baru musna itu tau ya kan, ko mate, iya nakkinyawa iya tu. Kullu nafsin za'iqah, iya pasti makko maneng matu, pasti mate. Paccaramae mate to, aleku nampau de wissengngi, tapi di moi di makko to matu, kenro tokki amello, nasaba aya makko de nawedding de tola iyaro. Nah, iya matengnge materre, Pak, makkeda iya ko nadapini, aja mpasoroi. Iya ko nadapi na jalanna aja mpamaji, okkoni tu, ko ki tengana wata tanae, okkoni tu. De makkeda okko pi bolani, bola mattingkana, pura tu majjawang bola tellu tingka, Pak, melo nonri mate, engka koro kamara-kamarana ro persiapanna matu melo mate. Ai de nawedding to makkoro, ya, Pak, iya matengnge namo ko tasi te mate tomo. Monro karama'na iyaro ya waseng iyaro Al-Qur'angnge, tongengngi fakta nyata. Ampa itu melo ti'i pakkasse kongka napau Al-Qur'angnge de nokko lino kejadian. Yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Mateppe ri Puang Allah Ta'ala, mateppe to matu anu meloe kejadian iyaro melo loi, Pak. Iya di kanja'ni agamata, bapak-bapak, to malebbingnge ke hadere, napodang memenni Puang Allah Ta'ala anu meloe yola. Maga pa matu pettanna iyaro ko meloni mate tauwe na de nissengngi laleng, iyapi di ko to melo mate matu engka mettoni paham makkeda to melo mije mate na metto tona tuo e. Na biasa memo mangkalinga ceramah makkeda mate memeng je tu tauwe, iyana metto melo na mate to sadia memeng nokkoro makkeda idi mani Puang. Tette dua gaje tette tellu e. Iya. Tette ni engka memo, engka memo yaseng akhirat. Iyaro kitta'e de nawedding robai, makko mettoro aslinna. Syifa'ul lima fis sudur, penyembuh penyakit hati. Idi ko Al Ansor, Pak, iye, Masya Allah, luar biasa perjuangatta membangun peradaban pengajian, membangun peradaban ceramah. Iya miro patennangi, Pak, iya miro patennangi, iya. Ko meloki coba, ta coba mui, aja gare ta pengajian tellumpuleng. Iya ko jamaah makkeda magi, magi na pengajian tauwe, pada seddi ko lobbangi lino yonroi, magasi. Jadi kata coba-coba melle sempajatta siminggu. Ciceng tu bawang tiaki, maga tasedding iyaro selessureng malebbita mopa padatta tau lino, Pak. Itu je odi tu makkeda selleng ko de napa nassempajang. Pak, kapere mi tu te ko de nassempajang. Maga tasedding pettanna ro pappineddinna. 40 ni tau depa nassempajang. Ennenni pulona tau, iyo, la haula wala quwata illa billah. Aga narokkoro rota'na ro, rota' paro anunna. Tapi nasettui masiammo sana. Manyameng-nyameng muki je idi tuo, malampe mo sunge, sehat-sehat manemo ana'e, appoe na dalle'e wita mausu mato tama, dalle paccalamnya iyatu. Iyana de nalolongeng te patiro pole ri lebo'na linona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a. Ulaika ashabun nari hum fiha khalid." Aya' maneng iro, bettona ada iya ko aya'na le pau purani makkoni tu. Aja na to lai sipe makkeda, maje nengka makko, makko ka apa pale e. Nah, iya mero penafsiranna to, penafsir berbeda-beda, tapi de nasisala siaga. Majeppu ko tui tauwe nakapere, degaga gunana alena, lampena umuru'na, waramparanna, alena, ana'na, ko yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kemudian, mereka itu adalah penghuni neraka kekal selama-lamanya. Idi malewa canra'ta tu. Ya. Ko to polisi takkapo lasae pura metto ki jama disi-dising. Alhamdulillah. Takkapo pole amatengnge, tu pura mettona je tuo. Maksudku ro iya, aja tewai harus iya engkai keterangan petunjukna, manyameng tu tasedding, iya. Masana, iya de umelo mate, manu mopi seddi anukku, de umelo mopi ko anukku de ma. Ko nadapi tu. Aya de nawedding, de nawedding, iya na aya makkeda la yastakhiruna sa'a wa la, engka mi memoha tau millau iyaro amatengnge, tapi de ni palabo. Pura mettoni napattantu Puang Allah, tina purani mattaro pura Puangnge mawerekkada. Makkeda, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum." Ampero yolona ero aya, aya anu nero. Itu mateppe narampi Puang Allah Ta'ala makkeda, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Surah Al-Munafiqun, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum." "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Jadi, ladde'na ero aya kanjana liobbi-obbi madeceng, to mateppe'na Puang Allah Ta'ala, usayako, usanjuko, upojiko tu, iko to atakko kaminang makanja, la tulhikum amwalukum, aja nasabari waramparammu. Biasa mai diseddi pokok e, tapi mani je matu tau ku singgung, Pak. Iya je sing maccarama je, we, mitauki je kasi singgungi tau e. Iya. Makkumani di ustaz itu kasi, we, aja je tatutu ni tokota jolo ko bangi tau e, maga mani ko tatutu jolo ero 15 menne talalala lo masigi e. Iya tu dalle ta, de je na lisu tu tau matu ko niti tokota tatutu, engka pi matu lo masigi e. Yarigi matengangi matu. Melo teppa engkai laleng melo maddekeng makkeda, "Assuka, assuka, assuka jolo de, pura ku muaja ka meka jolo masigi e. Meka tutu tokoku, mitauka, mitauka." Engka ya nanaseng Pak Ustaz makkeda, "Aja nasabari waramparammu. Anakmu." Dua tu bedari mappakabiling-piling. Anak aja tu tali maladde to ya anu. Idi ku bangsana tu matawa mako apa, dena tu manu ladde. Tali anak mani appenangkurang. Anak mi jero melo yanu anak. An dzikrillah, untuk berzikir kepada Allah, aja nani pero zikir secara umum, adzikru itu salat. Ya. Aqimus salata li dzikri. Ya. Na de natteng pemerintah kapa ku itu tu ero toko nappa tolo berjamaah, idi meni tolo miki lo lautang kurum, masjid raya wedding tu miki lo rijau ku masjid anu ku tu penno. Iya. Daripada engka ditalisu pole mabbirjama, engka muki tali tojo tudang ko ri lala di toga tarala. Iya, Pak, iya, napojiki je tu Puang, iya. Meki suka-suka iro, meloe nalengi Puang Allah Taala ko seri munri, na iya tu gaga nappa mongkana. Umpamanya, "Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Nigi-nigi tau makkoro, napakabiling-piling ero duang rupa ero, warampar, tania toko bawang. Iya. Namo rake mi ko de nassempajang rake, bulu tangkis, aga, takraw, aga, ko mai maddupa-dupa nasabari de nassempajang assara, nassempajang mangaribi, nassempajang issa. Waramparang maneng senna, pattora, bangku, bingkung, saping, iti, manu. Iyaseng anu ibolai umum secara engka ero gaga, ye. Oto, oto. Banni tau napede malessimi hokkoro lampuna masigi. Bahaya tu, tu sibawa punnana. Iya tommi ha de na mateppe, iya mateppe de tette leko je, yarega musafir. Nah, iya, purani iyaro le podani makkeda rogi ki tu, rogi ki. Iya na aya makkeda rogi khasirun. Iya. Iya, purani iyaro napodani makkeda, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akum minas solihin." Siddi berurusan waramparang, sedekah, infak, sumbangan, pemberian, zakat. Solihin orangnya, orangnya mau soleh. Dua tu ko, iya tolino itu, de na melo, de na cocok ipassara waramparang tolino itu. Sebab iya lino iya nali mettoki Puang Allah Taala yang nyameng-nyamengi, iya. De tu gaga alunna sapingnge, de gaga alunna itu bembe'e, de gaga anunna, de gaga siji agaganna, makko mi ro tuo bawang mi natuttumpara, de gaga manessa kegiatanna. Iya. Itu idi, Pak. Oh, kanja'na kessinna itu idi tau linoe tu, keadaatta. Mabbola batu ni, dua tingkat topi, ber-AC toni, mabboco toni, mappetu obat nyamuk toni. Tinro bawang iyaro, tinro bawang. De tite sapingnge kasi, Pak, kehidupanna. Okko yawa bolae monro, nato'ni namo, okko toni teme, okko toni jambang, lai bampai topi ko matengnga i jokka. Waju-waju de nengka natasselle, waju pramuka matteru. Tellumi tu wajunna sapingnge. Yako de nabbaju bolo, mabbaju bate i. Mabbaju pramuka ni. Iya, tellu. Anu, kan miki tu matinro-tinro ni cedde, unna tu mampai pabbeka cawa ki. Aja mota anu cara mai di tona mitta tu. Iya. Barakallah. Dan inilah kesenangan kita, inilah kehidupan kita, inilah keindahan hidup kita. Karena kita mau mendengarkan nasihat. Maksud saya, bukan saya menasehati, tapi ini kewajiban fadzakir. Ya, assiparengngerangeng mi je tu, karena tidak ada perbedaan. Iya, de gaga makkeda kamaki, "We, Pak Ustadz, manu ai de, teppe tami bawa di jadi uku tau lebbi ki, terpilih ki ku Puang Allah Ta'ala. Jokka ki masigi e, tenna-tenna, cukup-cukup, tulus, ikhlas, patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Idi tu kaminang malebbi ko ilona Puang Allah Ta'ala. Iyaro na makkedani, "Wa anfiqu," laiporang kede abbere memenni ro sebahagian. Ipa itu waramparang e ditu nakkeloreng Puang Allah Ta'ala abbere maneng. Masani ro sekke e, sekke nana. Iyako genna ni sipassekkereng, aga tala standar, perak ga, ulaweng ga. Ita passuni ko genna ni mapaccing ni ro talenni, tabbereni. Okko anak daratta, okko sijitta, apalagi engka Basnas, engka Safari, wedding maneng talero nasalurkan. "Mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu." Rigau depa natakkappo ro yasengnge amateang. Engka tau makkeda, "Wa lan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Beri weddingngi po kasi ipattanjeng-tanjeng cedde iya umuru'ku e. Aja mo nasiesso duangngesso, tellungngesso, siaga ettana ko ipatami die ko Cillengang, siaga ettana ko idaftar yale makkeda, iya melo tokka tu ko Al Ansor massumbang ciceng, sulang ya 50 sebbu. Ya, tamaki je, Pak, tadaftar minni aleta, namo dega banne-bannena jamatta makkeda de engka tia, de manuka, meloka mendaftar 50 tona sebbu, 25 tona sebbu, ya, tapannia ro no. Ya. Engka tu dalle nalengngi matu Puang Allah Ta'ala, tette engka nalengngi, nanissa makkeda engka program na iye melo yale dalle, iye miro yakkitau ro kongkani dalle e pole ni di marakka. Abberengngi, abberengngi nakura, abberengngi. Tappessang yako pole tu sipa sekke e, engka to tu di sipa sekke ta tolino. Riga engka ta tabila-bila di tanagenna sipassekkereng. Engka te tu setang, abberengngi, abberengngi. Turipu, turupusa, iya tu, akarajing iya tu. "Mimma razaqnakum an qabli an ya'tiya ahadakumul fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Bere wedding kasi tunda-tunda jolo amatekku Puangnge. Fa asaddaqa, melo massidekka. Jadi itu sidekka makkokkoe, kanja-kanja'na makkokko memenne, aja temmadappa. Natiringi puse matu okkoro terri manenni ana'na appona. Aga je paterri ko, sitinaja metto ko terri pe namoje, iye maderri toi di ustaz najinna tokki ko tolo mattakziah. Rejjippa seddi le pattuju ro takziah ko tau de naberes tuo, pa tissenni tu ko tu makkeda tau de naberes. Iye. Ipakkalu age je agagawe natali mattuju napattolomi menghibur e. Patu tu biasa pattaro makkeda anakna kapan natajeng. Aja padattu itu anakna. Aja padattu beraja namate. Dega kaitanna ero anakna sibawa ero ajjalenna. Fa as-sadaqah. Ilo itu pak warang-parangnge engka hakna tau itu tu. Idi ko Al-Ansar tisseng manenni ero, deki gaga de tenna massidekka. Moje de nawedding yassidekkang gaga yassidekka to onro labota, onro kanja'ta. Wa akum minas solihin. Dan aku mau menjadi orang soleh, terlambat ladde kasi, we, sikolli-kolli mani bitina. Nulle je ro le piteni ta ciceng-ciceng, ukkoro makkeda engka onromu matu maka pettang e, ya bampaku matu ku bunga lettu nuko ki buru e, wangkoko, wangkoko engkani anumu. Were wedding kasi melo ka mancaji tau soleh, nameka, we, ittana mota we tali bak kiri kanang esso wenni leker we mappulo taung pakkadang. De nakedo, de nakedo. Kumui ronronna juara bertahan. Okkoniro nawasengnge asama turun. Walai yuakhirallahu, iya Puang Allah Ta'ala purani apa makkeda la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Walai yuakhirallahu, muter dara muteria melo itunda iya amatemu de. Walai yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah tidak akan mengakhirkan, memundurkan sejengkal sedikit pun ajal yang sudah ditentukan oleh Allah kepada seseorang. Iyaro manuk idi ko lino tu, Pak, itu kamu teng tappa mappulo tu, tappa bengnga tau e. Maje naseng mate, mate anu. Nangka je na matoto komporo ko lo galungnge. Majana sedding, purami matoto komporo onna, pura makkomporo sitangki, majana sedding kare ko empare, kare je naule, engka ni naule te lisu he. Tappa engka bandera putih ko iro bolana. Pattellu tu bandera. Makkokkoe samanna benderata, Pak. Nah, deni seddi tu uleng aruasi. Bandera merah putihta metoni penre. Bandera umbul-umbule sebagai bentuk kegembiraan. Bandera putih. Koi. Engka tu bandera putih bawang mi dega merana. Anu ya tu. Alamat, alamat, anu itu alamat pamit. Engka tau mappermisi ko tu lempuna itu bandera putih we. Iya. Masya Allah. Walai Allah tidak mengakhirkan. Iya tu ampe lino iya mapepa tu wettunna, mapepa meki magguru, meki mangaji, meloki madzikiri, meloki lo masigi e, Pak, mapepa, iya pepa na wettunna lino, iya ko pole ni ro matu, tappa de na cocok. Tappa jokka bami je tau e, de ga yaseng. To sadia de nasadia, engka modala, degaga modala, bere jama, engka amala, engka dosa mega jokka ko ha. Sebab ketentuan aplikasi pole ko Al-Quran de nawedding salah. Pak, yako salah iyaro, kaliri Puang Allah Ta'ala berfirman. Ampai ro Al-Quran itu, tali massa itu Al-Quran ya, ketani ko yaccaramangi, iyanaro guna, iyanaro yaseng pengajian, iyanaro yaseng ceramah, iyanaro yaseng nasihat. Menguatkan orang jiwanya setelah mendengar ceramah. Makkutongeng apa je? Makkutongeng apa? Pak, coba engka tau wedding itunda-tunda kematianna, itunda amatenna Nabi Muhammad Rasulullah sallam, ditopa namatola da tau ko 63 taung. Nengka tau 20 taung, engka tau 70 taung. 60 taung, ya. Coba idi ro makkeda, tarmi kasi malampe sunge'na, sagasana 100 taung, tau kanja je tu, tau lebbi tu, tau kessing ale malebbina Nabi Muhammad Rasulullah sallam, tapi de muale la Nabitta mate to. Apalagi di, taniaki nabi, taniaki suro. Agami yonro ladde manemmuna. Apalagi ko tau dena namakanja atuo-tuoanna ko lino, napoji makkedami te ko mate nale deceng. Aero denre, berkaitan warna SMS yang mate makkeda, "Walan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Wallahu, iya siro cappa'na aya e, makato, anu, terreng. "Wallahu khabirum bima ta'malun." Allah nanti mengkhabarkan semua bentuk pekerjaan kita di akhirat. Kan meni salai lino, meni dena naperlu dipersoalkan lino, Pak, mateni to. Iya matu, kuro melo ilai kareba iya maneng, sininna ampe kidota, wettu tettu ku lino na Puang Allah Ta'ala, iya riaseng hisab. Meloni lairiki matu kuro seri munrinna Puang Allah Ta'ala, Pak, sininna anu ipake ku lino, anu namaneng memeng Puang Allah Ta'ala, degaga gatta. Buttinna wettutta jaji, dega aga ibawa. Tongeng iyaro. Dega to makkatenni dui, dega to mabbaju-baju, dega to massulara. Ampe itu bapak-bapak jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah, sogini tu, sogini aja taddareke. Agatta gari kurang nia malingi keterangan. Maka kanja kehidupatta. Tennanni, tennanni. Wah, itu ku makkunrai siddi balasana umum. Melo mabbalanca, dega dui. Muko kapang makku matoe. Ko degaga dui, magampammi. Aja tabbalanca. Iya, maksudku iyaro purani. Akkoni tu. Iya. Mako pasai. Tanra pasa. Iya. De, maksudku iyaro malasa memangngi, pa anu degaga. Aga yaseng degaga, aga mi aja nako de. Natutu mupa je, to makkinyawa mupa tu, engka mupa tu bola, engka mupa tu anak, engka mupa tu manittu, engka tu pitu lakkai, tako seddita, maga pete to matina lakkainna. Umpamanya, iko sabbaraki ajenne ni tasempajang dua jumai, we, talai 18 rakaat tenang-tenang. Tappa engka mana tau, "Assalamualaikum." Engka tu manu, waddempereng menre lego-legoe, apa tu? Artinya, aja to pettenung radde, mana ko degaga dui, makkoro maksudna ro. Anu muki je, masessaki tu ko lino ko makkiro, de tu le manyamengnge. Iya tu le manyamengnge. Wedding jaji engkana matu tali maddareke mopi, Pak, jiwa dareke memengmi. Talatiwi alete ro selalu tidak mensyukuri nikmat Allah. Engkana tingerang waktu tajaji, tingerang engka ga waramparatta. Dega tolino makkibua tana sitekke, engka menna tanana to jaji. Wae makkoto, angingnge to tuo mopa je, to makkinyawa mopa, to mangerro mopa, ko to matinro, to. Magami dero ko de to lo pasa. Iya, de idi mi tia manyama tu, nedi mato makkeda, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Iya. Mainge mogi je, nalenni tu hasanana lino Puang Allah Ta'ala, tali makkeda mopi, kura-kura, depa tu pada tau, depa tu, niga je tau kasi mi, iya ria tali manu, niga tau mi tewa pada. Iya. Na tauni tu. Iya. Nala kalenna bapak, cawai. Sapingnge mi wedding makkeda pakku kasi mancaji tauwe. Manengka cemburu ka mite kehidupanna iyaro tau linoe, kanja paga. Bolana maka kessing, anrena maka kanja, inungenna pura laisegel, iye, waena ninungnge anu makanja. Iya kasi we oli barelle mi wanre-anre ko rusunna pasarappa, lai rempa ka, lai bampai ka. We, maga perlu ko wanre toni barellena. Nulle je naunu na. We, cemma mi kasi winung, malunra ni waseng. Mattenganga mi iyaro biasa ka runtu to pakkampi daku we di tu, perru-perruna iya pakkampi sapingnge. Minung itu si ro samping, Pak, nappa nabampa daku we, maga ko iko minung ni bampa tokko. Ini maksudku ro ya, weloreng iyaro terprioritaski okko sipa tautta. Laipojiki tu ku Puang Allah Ta'ala, tabayangkan ero na ayat makkeda, lisuna lokoro, "Ya ayuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun mir rabbikum wa syifa'un lima fis sudur." Nasabari tu to malebbi idi tolinoe naprioritaskangngi Puang Allah Ta'ala, napanonnorengngi kitta Al-Qur'an, iya cocok sibawa nuranitta sibawa kehidupan alam sekitar kita. Dui siddi, syifa'un, pajembu penyakit hati. Dua, petunjuk, wa hudan, apatiroa pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro naseng apatiro lo ahera, apatiro pahangnge amatengnge, apatiro sugie mappasu sekke, apatiro sempajangnge, dan seterusnya. Masuk anu, atau sudah mi, Pak? Ya, iya, na moni ni. Upalelesi, tangkalingai, palesi-lesi cedde, bere mani. Lessi ayana, makkedasi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala di surah Al-Isra ayat 70, "Walaqad karramna bani Adam." Kanja'ni yangkalinga. De nakkeda, "Ya ayyuhan nasu." Karramna bani Adam. Pura upakalebbi itu ana appona Adam. Niga yaseng ana appona Adam? Idi mato. Tau mato yaseng ana appona Adam. Pa amemangenna ero tauwe Nabi Adam alaihissalam. Naiya idie appona manengngi neneta Adam. Ero Al-Quran itu menerangkan begitu. Dia tidak mengatakan, "Ya ayuhan nasu." Onro lo sakkana iyaro paddissengengnge napanonnoe Puang Allah Ta'ala ri kitta makkeda, "Walaqad karramna." Sungguh Allah memuliakan Bani Adam, ana appona Adam, kenroi fil barri wal bahri, munrinna niyaro. Makkeda, upakalebbi tu ana appona Adam, okko puttanangnge, okko tasi'e. Dua mitu lino, iyaro Al-Qur'angnge kanja'na yaggurui makkeda, iya lino iya dua lica mitu keadaanna, yako tania puttana tasi'i. Iya onrongngi duae ko lebo'na lino ye, pura laipakalebbii ana appona Adam. Ditu gaga-gaga macigo-cigo okko lino, lebo'na iya lino, tau lino mana tu pakkalole, fakta nyata di lapangan itu. Maksudnya, Allah memberikan kecerdasan pemikiran, tenaga, atau insting dalam kehidupannya manusia ini, di dunia ini dia yang mengelola, de tu gaga pak nakalola ye. De tu nasi di bembala yang nyarang makkeda, tolo tu di mattambang. Aga nu acarana na to sogito, de naga pikiranna makkoro, idi mi. Tau linoe gali-galiwi bulu'e, tau linoe cappuriwi ero batu bulu'e ko allakuang, tau linoe mullureng maneng ero, agaga okko mero bulu alitta nalele mancaji pondasi, nalele tau lino mi matoro maneng ero. Itu fakta nyata dalam bentuk Al-Quran, penghormatan dan pemuliaan dari sisi Allah terhadap anak cucu Adam. Di laut juga tidak ada kambing tangkap ikan, tidak ada, pokoknya manusia semua yang mengelola. Muttiarana bale tau lino to murusu'i, bale loppona, bale biccu'na, kappala'na, lolongeng dui, sipajak-pajak padanna tau lino koro. Tau lino maneng mi tu, Pak, tabe iyaro aya, maksudku ro iya. Iyaro aya e tongengngi ko lapangangnge tu, iyanaro yaseng inti nasihat, inti pengajian. Mau dijadikan Al-Quran itu pedoman inti dalam kehidupan kita, bukan sekadar ceramah yang ngawur, tapi nyata di lapangan. Tapelajarimi, Pak, de tu gaga-gaga macigo-cigo ko tolino, iya ko tolino na matero ko capu pakkuragano itu. Ya. Bayangkan tolino itu nasate itu sengnge sapi, Pak. Mattanru tu sapingnge, Pak, tapi tama ko tanna tolino itu. Ya kan, nasese su tolino, iya. Anre-anre buah-buahan, buah takke, buah cappa, buah to, anu makkura yawa, lame, lame kandora, lame-lame, lasuna, bale benco, bale kandia, bale ceppi, bale janggo, masapi pura maneng nakoti itu. Ayam potong, ayam ras, ayam pakkampo, manu pabbitte aga, manu saung, nanre maneng disengnge tolino tu. Ya. Tania cerita ero, Pak, tongeng. Ya. Niga manre ladangnge, niga manre lambace, niga manre bue, bue dengke, bue lampe, bue, iya maneng, alena maneng onro heba'na tu sengnge tolino. Dua, dappina ero, "Warazaqnakum minat thayyibat." Tangkalinga kanja'na tero ya, waletti dalle iya tu ana appona Adam, dalle makanja. Aga gare tanre majapa. De tu tanre bukunna balewe, jukuna mi tanre. Kanja'na ero gaga sininna anu napancaji tu Pak Puang Allah Ta'ala lengkap maneng. Engka olina duriang, engka olina maddori. Po engka olina, taggattung-gattung, panasa engka olina. De gaga tabbussu okko benrangnge makaja nappa isuro tau lino manrei. Pak makkeda ayae, "Warazaqnakum minat thayyibat." Walengngi dalle iyatu ana appona Adam, okko puttanangnge, okko tasi'e, toyib, misalnya toyib, makanja, bergizi, bermanfaat. "Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqnakum tafdila." Waletti alebbireng, tellu poin okko aya'e, Pak. Walettoi alebbireng, walengngi kelebihan ana appona Adam, kelebihan yang banyak dari seluruh makhluk yang Allah ciptakan, dan kelebihan yang sempurna. Lisuki titete ro aya'e, Pak, nappa tarana-rana pola hidupta makkeda, "We, ternyata pale iya Puakku napuji ladde'ka." Allah memberikan kelebihan, fadilah, keutamaan anak cucu Adam, kelebihan yang banyak dari seluruh makhluk, mimman khalaqnakum tafdila, dari seluruh makhluk yang Allah ciptakan dengan kelebihan yang sempurna. Nyameng paga yangkalinga, namakkutongeng apa? Lettu si siddi ayat, dapina si yang terakhir. Engka si ayat okko surah Az-Zumar, makkeda, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Tangkalinga kanja'na lomo-lomona ro Puang Allah Ta'ala ku idi. "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim wa la taqnatu mir rahmatillah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Innallaha ghafurur rahim." De si nakkeda koro, "Ya bani Adam," nobbi laloni makkeda, "Ya ibadi, atakku. Ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim." Atakku, pura talliwe-liwe okko alena. Pura takkalupa, pura tassala, pura mappaddua, pura de nassempajang, pura boto, pura minung, pura mappangaddi, de gaga karu-karuang anunna kehidupanna. Napodangi Puang Allah Ta'ala, "La taqnatu mir rahmatillah." Aja mupettu rennu pole ko pakkamaseku. Ih, kanja'na ro. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Majeppu iya Puang Allah Ta'ala pura maneng naddampengko dosa-dosamu. Maka tasedding kanja'na ro gaga yangkalinga. Iya. Dosa paja eganna iye. Appadduang sitonra-tonre. Sempajang mabbalo-balo, degaga puasa. Aja mpettu rennu, aja mpettu rennu. Ko melo mokko toba, melo mokko madeceng, melo mokko pakanjaki alemu, melo mokko mengkalinga pangaja. Okoro, "Wala taqnatu mir rahmatillah." Aja mupettu rennu, engka tu biasa tu pappettu rennu tu ko lino. Iya. Nalili i inreng, inreng kalinreng. Engka tu biasa yangkalinga ko miro daerah Pinrang tau kasi e na anu wijanna, nalili inreng. Aja mpettu rennu makkeda melo ko wununi alemu, melo ko aja mo, mega mo padeceng. Loko musempe, wedding jaji madeceng ko loko Morowali, wedding ko madeceng ko loko Jakarta. Engka mo tu lisu po tu muwajamang ri inremmu. Aja no, ana kamu gattung alemu. Wala taqnatu, aja tau pettu rennu. Iro nattella de haram itu seperti begitu, Pak. Amalan-amalan seperti begitu. Malommo mopa, engka mopa tau dia bicara, malommo mopa linona Puang Allah Ta'ala, lomo ko mujokka, tapi aja mututtu mpara tali kapere tuttu. Ewai alemu, angolo ko lao ri apatirongnge, angolo ko lao, naddampengi. Iya penafsiranna ya, ya, ko siwali biasa tangkalinga ero 30, 10 tau asera, pulona asera. Nengka si makkeda, "Ai, de naga dampengenna ko makko tu batimu tu, naunu sisa paggenna 100." Nah, makanya kita ini, Ustaz, menjadikan juga penyampai, alengngi harapan tau itu, alengngi, apalagi ko engka mettona aya'na iyaro harapanna tau mateppe'e. Makanya apa pinaditta. Mohon masianni Pak JT, mana pas ini lanjut. Pak gangkani, minang sempajang Isra aga tau ya. Jazakallah panitia pembangunan Masjid Al Ansor, juga jamaahnya. Tidak ada harapan kita, tidak ada cita-cita kita kecuali masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau pahit getirnya dunia ini kita sudah lewati, sehat, sakit, ada, tidak ada, itu sudah kita lewati. Yang belum kita lewati adalah masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mintalah bapak-bapak jamaah salat subuh yang sama hari. Tillau ero suruga, illau patu yaddararingeppa, yaddararingeppa ero ranaka na takku tu mabela pole ko ri api paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasibawa addampeng mega, jazakallah khairan katsira. Semoga berberkah, bermanfaat, maslahat pertemuan kita dan menjadi pemberat timbangan kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita dan Allah berkenan menerima amal soleh kita dan Allah memberikan kita kehidupan yang terbaik, sakinah, mawaddatan, warahmah, dan anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleh, solehah kesemuanya nanti, insya Allah. Berkumpul kita di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Bila ada kekurangan, mohon maaf, dan bila ada kebaikan, semuanya itu adalah dari ayat-ayat Allah sepenuhnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.